Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗлтӗр вӑрман хуҫалӑхӗн ертӳҫисен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫак эрнере приговор вулаҫҫӗ. Паян патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен хушма тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Чӑваш спортсменӗсем ял спорчӗн вӑййисене тухса кайрӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ пулӑшу тарифӗсем ӳсрӗҫ. Хак улшӑнни халӑх хушшинче час-часах пӑлхану ҫуратать. Республика Пуҫлӑхӗ кун пек чухне халӑха маларах пӗлтерсе хума тата ӑнлантарма ыйтать. Коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсем пирки паян правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсем ӳснӗ. Кӑтартусем пӗтӗмӗшле илсен нормативран иртмен. Калӑпӑр, вӗри шывшӑн вӑл 5 процента яхӑн пулмалла, ӳсӗм 3% ытларах. Анчах ҫӗнӗ сезонта ҫуртри ӑшша урӑх майпа шутлама пуҫлӗҫ. Малашне хутса ӑшӑтнӑ тапхӑрта ҫеҫ усӑ курнӑ энергишӗн тӳлемелле пулӗ. Счетчик ҫуккисемшӗн вара тӳлев хакла кайса ларӗ, икӗ хут ытла ӳсӗ. Паян нумай хваттерлӗ 853 ҫуртра счетчик ҫук. Унта 2000 ытла ҫын пурӑнать. Лару-тӑру 1990-мӗш ҫулччен хута янӑ пӗр-икӗ хутлӑ ҫуртсем тӗлӗшпе уйрӑмах йывӑр. Унта счетчик лартма ытла хакла кайса ларать – 100 000 тенкӗ таран. Ҫуртсен пысӑк пайӗ авариллӗ, ҫавӑнпа та правительство йышӑнӑвӗпе вӗсене субсиди уйӑрса парӗҫ. Ҫапла майпа тӳлеве чакарӗҫ. Ҫак тӗллевпе бюджетра 260 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ларура ҫавӑн пекех пӗрремӗш ҫур ҫулта бюджет мӗнле пурнӑҫланнине сӳтсе яврӗҫ. Ултӑ уйӑхри тупӑш 21 миллиард тенкӗ, тӑкак 20 миллиард. Профицит 734 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Пӗлтӗр ҫак тапхӑрта профицит 2 миллиарда яхӑн пулнӑ. Ку укҫа-тенкӗпе вӑхӑтра усӑ курайманнине пӗлтерет. Кӑҫал вара тупӑш килсе пынӑ май 98 процентне ӗҫе хывса пынӑ. Ларура налук тупӑшне уйрӑммӑн пӑхса тухрӗҫ. Вӑл 9 миллиард та 400 миллион тенкӗпе танлашнӑ, 5% ӳснӗ. Муркаш, Ҫӗнӗ Шупашкар, Вӑрмар, Улатӑр районӗпе хуласенче лару-тӑру ку енӗпе ҫӑмӑлах мар. Акцизсен тӗлӗшпе тупӑш чакнӑ. Нефть продукчӗсем сутса 188 миллион тенкӗ пуҫтарса илеймен. Ку пысӑк пахалӑхлӑ продукцин налук ставки чакнипе ҫыхӑннӑ. Эрех-сӑра вара кӑҫал пӗлтӗрхинчен сахалрах туса кӑларнӑ. Михаил Игнатьев вӑхӑтра налук тӳлеменнисен тӗлӗшпе министерствӑсемпе налук органӗсем пӗрле ӗҫлемеллине каларӗ. Тепӗр чухне вӗсене правительство ларӑвӗсене чӗнсе мӗншӗн йӗркене пӑхӑнманнине ӑнлантарса пама ыйтмалла. Коммуналлӑ хуҫалӑх пиркиех шӑмат кун район пуҫлӑхӗсемпе ирттернӗ видеоконференцире калаҫрӗҫ. Анчах хальхинче сӑмах пулӑшушӑн вӑхӑтра тӳлейменнисем тата хӗле хатӗрленесси ҫинчен пулчӗ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх предприятийӗсен 43 проценчӗ хӗле хатӗр. Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакансем республика Пуҫлӑхне ҫуртсенче вӗри шыв ҫуккине пӗлтернӗ. Михаил Игнатьев хула влаҫӗсен яваплӑха туйса ӑшӑ тытӑмне улӑштарма пуҫламаллине каларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар ертӳҫисене те НАВЭК компанипе халӑх хушшинче сиксе тухнӑ йывӑрлӑхсене татса пама хушрӗ. Хваттерсене урӑх иккӗлле квитанцисем килмелле мар. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ялсенче выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрлени пирки каларӗ. 70 000 гектар ҫинче курӑк ҫулнӑ. Ку планӑн 73 проценчӗ. Чӑваш Енри 83 ҫемье Украинӑран тарса килекенсене йышӑнма хатӗрри пирки пӗлтернӗ. Ҫак пулӑшупа 13 ҫемье усӑ курнӑ ӗнтӗ. Ростов облаҫӗнче чарӑннӑ 250 ҫын пирӗн тӑрӑха куҫса килес кӑмӑллине пӗлтернӗ. Ыркӑмӑллӑх фончӗсем шар курнӑ ҫынсем валли пулӑшу пуҫтараҫҫӗ. Пурӗ паянхи куна Украинӑран Чӑваш Ене 75 ҫын тарса килнӗ. Вӗсенчен 17-шӗ ҫул ҫитмен ачасем. Вӗсенчен ытларахӑшӗ тӑванӗсем патӗнче хӳтлӗх тупнӑ. Чӑваш Республикине килсен Украинӑри ҫемьесенче икӗ ача ҫуралнӑ. Ҫамрӑк амӑшӗсенчен пӗринпе Карина Ширматовӑпа паян Сывлӑх сыхлав министерствин ӗҫченӗсем видео мелӗпе ҫыхӑнчӗҫ. Карина Ширматова Чӑваш Ене амӑшӗпе тата йӑмӑкӗпе куҫса килнӗ. Вӗсем тӑванӗсем патӗнче Улатӑр районӗнчи Алтышевӑра хӳтлӗх тупнӑ. Хӗрарӑм утӑ уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ача ҫуратнӑ. Паян ӑна Улатӑрти больницӑран кӑлараҫҫӗ. Амӑшӗ те, хӗрӗ те хӑйсене лайӑх туяҫҫӗ. Ҫак эрнере Чӑваш вӑрман хуҫалӑхӗн ертӳҫисен тӗлӗшпе суд йышӑнӑвӗ пулмалла. Вӗсене тупӑша хӑйсен енчӗкне чикнӗ, ултавлӑ майпа документсем тунӑ тата саккунсӑр майпа йывӑҫсене каснӑ тесе айӑплаҫҫӗ. Суд сакки ҫине пӗлтӗр ҫак уголовлӑ ӗҫе пуҫарнӑ хыҫҫӑн ларнӑ вӗсем. Айӑплисене вунӑ ҫуллӑха йӗплӗ пралук леш енне яма пултарӗҫ. Халӗ вара адвокатсем суд йышӑнӑвне ҫӑмӑллатас тӗлӗшпе ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш вӑрман хуҫалӑхӗн тата инвестици компанин ертӳҫисен тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе пӗлтӗртенпех тӗпчеме пуҫланӑ. Айӑпланнӑ ҫынсене вӑхӑтлӑха ниҫта та тухмалла мар тунӑ. Вӗсен ӗҫне пурӗ тӑватӑ адвокат хӳтӗлет. Свидетель та пур-мӗн. Кунта вӗсем Хусанти пӗр специалиста явӑҫтарнӑ. Ҫак уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ вӑхӑтра 20 тома яхӑн документ тупнӑ тесен те юрать. Следовательсен шучӗпе Чӑваш вӑрман хуҫалӑхӗн ертӳҫи тата унта ӗҫлекен тӗп бухгалтер икӗ ҫула яхӑн суя договорсем туса хатӗрленӗ. Пур документра та подрядчик вырӑнне «Прогресс» текен инвестици компанин ячӗ хуҫаланать. Следовательсен шучӗпе ҫак айӑплӑ ҫынсем предприятие пысӑк тӑкак кӳнӗ. Суд тенкелӗ ҫинче ларакансене 44 миллион тенкӗ вӑрланӑ тесе айӑплаҫҫӗ. Ирсӗрсем ултавлӑ ҫулсемпе кайса бюджет укҫипе хӑйсен кӗсйине хулӑмлатма шутланӑ. Унсӑр пуҫне вӗсене саккунсӑр майпа йывӑҫ каснӑ тесе те айӑплаҫҫӗ. Прокуратура палӑртнӑ тӑрӑх, тӑватӑ ҫул каялла Чӑваш вӑрман хуҫалӑхӗ йывӑҫ туянма тата сутма Шӑмӑршӑ вӑрман хуҫалӑхӗпе договор ҫырнӑ пулнӑ. Документсем тӑрӑх патшалӑх контрактне те йӗркеленӗ иккен. Шӑмӑршӑ вӑрман хуҫалӑхне вара ку ӗҫ 22 миллион тенкӗ тӑкак кӳнӗ. Суд тенкелӗ ҫинче ларакансем вара ҫут ҫанталӑк пурлӑхне сутнине хирӗҫлеҫҫӗ. Айӑплисене хӳтӗлекенсенчен пӗри йӑнӑш пулӑмсемшӗн прокуратурӑна айӑплама та ӗлкӗрнӗ. Чӑваш вӑрман хуҫалӑхӗн тӗп бухгалтерне хӳтӗлекен адвокат вара хӑйӗн хӳтӗлеври ҫынни ӗҫри тивӗҫӗсене тӗрӗс пурнӑҫласа пынӑ тесе ҫирӗплетет. Ҫитес кунсенче айӑплисем тӑрӑ шыв ҫине тухӗҫ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Чӑваш вӑрман хуҫалӑхӗ тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе пӗтӗмлетсе суд йышӑну кӑлармалла. Канмалли кунсенче Чӑваш Енре 16 авари шута илнӗ. Вӗсенче ултӑ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 14 аманнӑ. Патӑрьел районӗнче Hyundai Sonata ҫӑмӑл автомашина ӳпӗннӗ. Салонра пулнӑ ҫулталӑкри ача йывӑр сурансене пула вилсе кайнӑ. Ҫакнашкал хӑрушӑ инкек Муркаш районӗнче те пулса иртнӗ. Утӑ уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче кӑнтӑрла 11 сехет те 30 минут тӗлнелле Сура автоҫул ҫинче ВАЗ-21 14 автомашинӑпа пыракан водитель машинӑна пӑхӑнтарайман. Ҫулӑн транспорт хирӗҫ килекен енне тухса кайнӑ. ГАЗ-22 17 машинӑпа пырса ҫапӑннӑ. ВАЗ-21 14 автомашинӑна тӳрех вут тивнӗ. 39 ҫулти арҫын салонра ҫунса кайнӑ. Аварире шар курнӑ ытти пассажирсене больницӑна леҫнӗ. Шӑматкун каҫхине Ҫӗмӗрле районӗнче 18 ҫулти каччӑ, водитель правине те илменскер, ҫул ҫинче пыракан мотоцикла хӑваласа ҫитсе ҫапса хӑварнӑ. Мотоциклпа пыракан водитель вырӑнта вилсе кайнӑ. Вӑл шлемсӑр пулнӑ. Инкекшӗн айӑплӑ ҫамрӑк руль умне ӳсӗрле ларнӑ. Шупашкарта Кривов урамӗнче утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче ҫурҫӗрте ҫӑмӑл автомашинӑпа пыракан 23 ҫулти хӗр ҫуран каҫмалли каҫӑра 34-ри хӗрарӑм ҫине кӗрсе кайнӑ. Вӑл сурансене пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫул-йӗр автоинспекторӗсем палӑртнӑ тӑрӑх инкек пулнӑ вырӑнта электричество ҫути ҫителӗксӗр пулнӑ. Патшалӑх ҫул-йӗр автоинспекцийӗ халӑха асӑрхаттарать. Ҫул ҫинче тимлӗ пулмалла тата йӗркене пӑхӑнмалла. Автомашинӑпа пынӑ вӑхӑтра пӗр ретрен тепӗр рете хӑвӑрт куҫма юрамасть. Ҫынсем каҫакан вырӑнта хӑвӑртлӑха чакармалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Чӑваш Енре патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал вӑл мӗнле иртнӗ? Экзамен кӑтартӑвӗсене Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствинче тишкерчӗҫ. Шкул пӗтерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухма хатӗрленекенсемшӗн тинех чи хӗрӳ те яваплӑ тапхӑр вӗҫленчӗ. Ҫамрӑксем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тытса пӗтерчӗҫ. Халӗ професси суйламалла. Анчах ҫак утӑма пурте тӑваймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен экзамен тытайманнисем те пур. Ҫав шутрах ӗнтӗ хумхантарать пире паян ҫак ача вӗренсе тухакансен йышӗнче ҫак экзаменсем панӑ вӑхӑтра нарушенисем туни, шпаргалкӑсемпе, сотовый телефонсемпе усӑ курса хӑйсене айӑпа кӗртни. Паллах, кусен шучӗ те пысӑк, 27, анчах та эпир шутлатпӑр ҫак ачасем малалла вӗренме май пулать тесе, мӗншӗн тесессӗн вӗсен пур право тепӗр ҫул ҫак экзаменсене пама. Ҫак шутран 11 ача ӗнтӗ парайман. Вӗсен ҫак 11 ачан вырӑс чӗлхипе те, математикӑпа те иккисем илнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем кӑҫал ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Пысӑк балл пухнисем пӗлтӗрхинчен икӗ хут нумайрах. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку экзаменсенче ҫак заданисене интернетра курма май килмерӗ пирӗн вӗренсе тухакансен. Ҫав шутрах калас килет, ҫак ирттернӗ экзаменсен пахалӑхӗ те лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн ҫав шутра иккӗпе тытнӑ ачасен шучӗ сахалланчӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан. Кӑҫал шкул ачисем ытларах физика, хими, биологи предмечӗсемпе экзамен панӑ. Ку ӗнтӗ ачасем техника тата медицина профессийӗсене суйласа илнипе ҫыхӑннӑ. Чи пысӑк балсем пухнипе Шупашкар хули, Ҫӗмӗрлепе Улатӑр районӗсем палӑрнӑ. 30 ача чӑваш чӗлхипе экзамен тытма заявка панӑ пулнӑ. Анчах та вӗсенчен пӗри те экзамена килмен. Малашне те ку экзамене эпир ирттерме шутлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн пирӗн патшалӑх чӗлхи иккӗ, чӑваш, вырӑс чӗлхи, ҫавӑнпа та пирӗн ачасене ҫак экзамене пама майсем туса памалла. Мӗнле майсем ӗнтӗ вӗсем? Паллах, шкулта лайӑхрах хатӗрленмелле, ытларах ачасене явӑҫтармалла ҫак предметсем патне, чӑваш чӗлхи патне уйрӑмах, литература патне явӑҫтармалла, культура патне. Экзамен иртнӗ вырӑнсенче меллӗ условисем туса панӑ. Пур класа та видеокамерӑсем лартнӑ. Паян патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытмалли хушма тапхӑр пуҫланчӗ. Хальхинче иртнӗ ҫулсенче шкул пӗтернисен, ют ҫӗршыв ҫыннисен, уяма тивӗҫлӗ сӑлтава пула экзамен тытайманнисен пӗлӗвне тӗрӗслеме май пур. Чӑваш Енре экзаменсен иккӗмӗш тапхӑрне 2000 яхӑн ҫын хутшӑнӗ. Спорт хыпарӗсем патне куҫар. Каратэ енӗпе Европа чемпионӗсем Шупашкар пуҫлӑхӗпе Леонид Черкесовпа тӗл пулчӗҫ. Ҫак ӑмӑрту тӗп хуламӑрта иртрӗ. Раҫҫей команди пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем хушшинче чӑваш ачисем те пулчӗҫ. Европа чемпионатне тӗрлӗ ҫӗршывран виҫҫӗре яхӑн спортсмен килнӗ. Икӗ кунта тӗрлӗ ӳсӗмре медальсен 164 комплектне выляттарнӑ. Раҫҫей командин пухмачӗнче 43 ылтӑн медаль, вӗсенчен саккӑрӑшне чӑваш спортсменӗсем ҫӗнсе илнӗ. Паллах, вӑл мана савӑнтарать. Хам республикӑран ҫавӑн чухлӗ ача Европа чемпионӗ пулма пултарчӗҫ. Вӗсем хамӑр тӑван ҫӗршывра, Шупашкар хулинче пулчӗҫ. Вячеслав Тимофеев Раҫҫей каратэ федерацине ертсе пырать. Вӑл ҫак спорт тӗсне аталантарассишӗн сахал мар вӑй-хал хурать. Леонид Черкесов унӑн ӗҫне тав ҫырӑвӗпе хакларӗ. Ҫапах та тӗп геройсем – ӑмӑртура палӑртнӑ спортсменсем. Вӗсем ҫак тӗлпулӑва тренировкӑсем хушшинчи кӗске тӑхтавпа усӑ курса килнӗ. Халь ҫамрӑксем каратэ енӗпе тӑххӑрмӗш тӗнче кубокне хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл юпа уйӑхӗнче Аргентинӑн тӗп хулинче Буэнос-Айресра иртет. Вӑй-хал ҫителӗклӗ теҫҫӗ ҫамрӑксем. Ытларах ҫул укҫи хаклӑ пулни пӑшӑрхантарать вӗсене. Паян Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Черкесов Леонид Ильич вӗсене йышӑнчӗ, чыс турӗ. Паллах, вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Ачасем пурте савӑнчӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсен пултарулӑхӗ, вӗсен паттӑрлӑхӗ вӑл хӑйсенче кӑна мар, вӑл ӑна шутлаҫҫӗ хула пуҫлӑхӗсем те, халӑх та пӗлет, вӑл вӗсемшӗн питӗ кӑмӑллӑ. Тӗлпулура Шупашкарта кӗрешӳ спорчӗ вӑй илсе пынине палӑртрӗҫ, ятарлӑ спорт комплексӗсем тумалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Ыран Воронеж облаҫӗнче Раҫҫейри ял спорчӗн вӑййисем пуҫланӗҫ. Кӑҫал вӗсем вуннӑмӗш хут иртеҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи 39 ял спортсменӗ 17 тӗслӗ ӑмӑртура вӑй виҫӗ. Паян вӗсене ӑнӑҫу сунса спорт вӑййисем иртекен вырӑна ӑсатрӗҫ. Воронеж облаҫӗнче иртекен ял спорчӗн вӑййисене Раҫҫейри 67 регионтан 2000 ҫурӑ спортсмен хутшӑнӗ. Унта 17 тӗслӗ тупӑшу иртӗ. Чупассипе, сикессипе, волейбола, баскетбола выляссипе ӑмӑртнисӗр пуҫне утӑ ҫулакансем, ӗне сӑвакансем тата механизаторсем ӗҫри ӑсталӑхне кура ӑмӑртӗҫ. Спортсменсенчен ытларахӑшӗ ял вӑййисене халиччен те кайса курнӑ. Вӑрнар районӗнчи Галина Павлова унта вуннӑмӗш хут вӑй виҫет. Кӑҫалхи вӑйӑсенчен шутлатӑп пӗрремӗш вырӑнсенех йышӑнаймасассӑн та, но ближе к призовому пулатпӑр, наверное, тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир как икӗ мастер спорта по многоборью пулатпӑр-ха ӗнтӗ эпир. Ну, чӑваш командине намӑс кӑтартмастпӑр тесе шутлатпӑр. Ялти ҫемьесем хушшинчи тупӑшу та хӗрӳ те интереслӗ пуласси куҫ кӗрет. Эпир пӗрремӗш хут капӑр ку всероссийский соревнование ку таранччен те икӗ ҫул хушши кунта республикӑра выступать туса. Пӗрремӗш ҫулӗнче ача кӗҫӗнрех пулса-ха ӗнтӗ, ун чухне иккӗмӗш вырӑн йышӑнса. Кӑҫал эпир республика ӑмӑртӑвӗнче пӗрремӗш йышӑнтӑмӑр. Ял спорчӗн вӑййисем икӗ ҫулта пӗрре иртеҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла чӑваш команди мала тухнӑччӗ. Хальхинче ял спортсменӗсем пысӑк хавхаланупа каяҫҫӗ, мала тухасса шанаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем малалла ирӗклӗ патшалӑхсен пӗрлӗхне кӗрекен ҫӗршывсем хушшинчи ӑмӑртура Раҫҫей чысне хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.